si Karbi Anglong Tv9 News kena ara doana phasame kardom people 0 iklong kardom pini prime jama berta tham bang milimen mirdam thang chupi tangte berta chepi berta antun pen arju pansine Karbi lo charli asong mate kes inglong pho arwa hin pen ingdeng phoke braisi ningkani sek amai pi ke paman pon Karbi lo charli asong mate kes inglong pho a hin pen aningkan wang ason thak thak ningkani sek amai pi ke paman pon ver son si pining surhini rain ko rapli asengkan sitame ni thoma pharma disama lakhahini lombajong langso pathuak lamalong bangso paman pon lo lason si kedam tangjang mi po ni phai pho arni pen pangcheng ponsi ni phai trok arni ni an ke chok si labang so maya long ahin pen inglong pho kes air ro do anatum chitong dun si ke messenger phan la pen khai ka ching thura phan alam hai hui chi than pon ding tilo an parta ko son pen si arta kang duk boga tuma phan ka chapa chor pen ke khang dun ji ma la pen lo ka charli ahin ka pa prang dun thek ji ma la pen adun thu kes e ke do an prap jin pen ko son si ka ching rum ji ma pu apu tha khai hui chi than chi mum pon pen mai mission me et pen mai pajut pon long lo news report Karbi Anglong TV9 news delegates meet long nili tum chiparai pon labang ke resolution deng pon labang education su putak Karbi autonomous council pon nili tum ke bang jilang ni pressurized di pon bom ji lapen article 244A putak mat autonomous state putak immediately no implement pon nili tum pressurized pon ji lapen drugs lapen child marriage drugs ke chu Karbi Anglong lapen dipu especially dipu bokajan lapen Karbi Anglong la chu no lom tan pinga nili tum peglong lasi district administration lapen police department tum pen nili tum chilang pen pancho se ke dantangan ison awareness lapen kapre action any person nili tum chitit kolego la ke bang jilang ni rongas Karbi rongas saramai tum pen chingwai chingsai pen nili tum la longle land protection bang nili tum step deng koni bang nili tum finish chingwai pon lo resolution da deng kone lo bini non la so delegates meet tang net pen ke nili tum resolution bang nili tum deng koni pin la pen read out kuri pin la pen so tang net pen bang panel discussion di scope of employment la so panel discussion of panelists lage Assam University Pro Vice Chancellor Professor Sivasis Christmas Dr. Hongbaring TP Melina Turang P Additional Director Industry Lapen Rasdeep Athar ADO Agriculture Alangli Tumansi Karbi Anglong Employment Apu thak bangke alangli tumansi panelist la pendak penan Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong tumang delegates tuman tami alangli tum pansi alangli tum idea alangli tum cho adun loko chini tum ni chelo la pen pena bangke what to say 7 ani bangke ada bako bangke marathon race doi la pen kengdong dang ke ka doji la thali ke ab doji la pen sonsuri ka chibun dui la pen open session bangke chief guest Dr. Tuliram Rohang doji la pen Karbi Anglong Autonomous Council team la pen KCS pen doji Kanchas di kom pen doji la pen kapre asal Dimapur pen doji Manipur pen doji Tripura pen doji kapre nili tum kam claim rapet la pene North East Dialogue Forum bodo alangli tumben kapre North East States pen alangli tum tanang chitang duni lasi Karbi Anglong rat tum banta laso program long dak ngachi tong duni bala pen hirjumina piduni hansi nili to hin pen chuni sir isi kardi mane kedam ta bijar alam ke mane suluk sudak dulu na pula so kong no ke mane la Karbi Anglong ke chingrum popu nili tum anu bangat tos dobor nili tum tamne non nili tum la conference doko kedam tangan ni name chiklo John Bag dolo nili tum la so conference pan kache sai kache siglo tame alang litum kapre tum si tame kapre affection tum si tame phone tame nang call bom la pen la so conference kapachun message phan hirjume bang la pi bom kapre affection tum ta la si positive pusi nili tum ma thada la kaching rumi phan ta si tame ajak tum koikre rem tum do ta si tame kamane mane backbone tum paling balang ti tum ko ta mane la si nili tum ya very hopeful that in the days to come, unification of KSA is for sure. La penili tum resolution ta deng kone loje KSA unification ban ke nili tum we can go up to any level. Unification thane nili tum ardu ta pe lagale choi. Ajara without any condition itu KSA unification thane nili tum ready. Thank you.
ส่วนสิปีนี้ละขั้นกระทรกปาร์โลดลามารากันยาเตรอนารองอลองเอเจียมอนดิเลียตุมการเบียงลอง Section Women Ministry Leadership Seminar Camp Talent Contest กิเชงเสียงเด้งกิบีปอนส่วนสิละขั้นกระทรกดวาร์บักรี Constituency กับปาร์โลจังมีปนิพายพอเป็นปีนี้นิพายทรอกซีอันเกกับปัจจุบันเด้งโลละเป็นอาร์นามาลำกิธานาบังไม่ผีสังปีบินาติโซปีกักซิมละเป็นกองชุนบังสังปีลูกไม่รองหางปีดินเริมบังสังปีกาวิติโซปีกักส์ละเป็น Secretary มาร์กซอนรองพาร์ละเป็น Presbyter เมนซิงอินตีละเป็น Reverend Moses ลังนี Treasurer ละเป็นกักซิม Youth Coordinator ละเป็น Secretary Roswell Bละเป็น Youth Pastor จุนาสิงห์พังโจละเป็น Public City Secretary ชิซองเตรังละเป็นกับเปรกบอนดุเลียตุมตานังชิตองดุนซีอาร์ดีนังปีดุนละเป็นอาร์นามาลำจุเมเซนทานปอนซีมุนีดาตุมอานิงชิรอยดุนซีเมครีเมกลังเป็นอาร์นามการดอมดุนซีอาร์นามาพันกะเจโฮได้ละเป็นเดอร์เทเกอาร์นามเป็นเปเตอาจารย์สอนเล็กเคลมตามตาชุนเจละเป็นเกมุนิดอะตุมอานิงเกหังสอนอันตาอาร์นามเลเวเตชุนุนเอโตตั้งเตพรังแกเทงโนกันิงเจลามเลอาร์จุสนาโดลามาราเปียวินาสตอบีการเบียงลอง TV9 News Kardom nilimen ke kasule tepi kini lagang so amai lake women seminar nilitum duinong dolamara iji church pen lo lake dolamara dual baguri pen si dak duinong dolamara long si pini ladak women seminar bilo la si la non ke ingdeng petrok si aphong lo aposi pini ni phai pho pen April ni phai pho pen si cheng lo pini ke ki josiar ni lo nilitum ladak kadu ko ve chitong bang don petrok si amondoli do lo aposi pini an ke ki julo ka chipate non kilun ke kam do lang luna bang an ke dang la lo staminon bang ning pining so ka ching ki do lang la pen ke ki kam do lang la pen ke Bible kapurhi do lang ki dam tang aning kan ta bipon bom la si peneng an ke ingeng petrok si apong an ki chok lo la da ka bang ke doinong do lamara bang ke peneng si first lang la si la ke ol Karbi Anglong lo ini tum chok je se le si ta so son ke dak no tu dolamara e church pen ba chok che la pinon kachup hapon nilitum la nong tu dolamara seminar apan nitum kachup hapon mata ardi nang kipidun abang fu bang fido si la reverend Setamedo, Reverend Setame Bahani, lapen pastor atum Setamedo, lapen Bimali tum Setamedo, section akejatum, bang nerkep, ana faido, lapen kacitong amondolitin pen Setame, kebang atum Setame mondoli kret roksi pen, dak or Karbi Anglong lo, si pinang anitum along, ardi nang kipidun pen dolo, selaan hen lo pini, nilitum pen seminar akhong. Kosong kang hon jima bangke Jisu le Kristo le Great Roxy Band apong bangke 17 na apong anli lo si tarik great April tarik kopen pinyan ke tarik Roxy an lo si pini bangke ke jutsi arni lo lahen lo ni nang Kardom nilitum ladak doinong dalam rasim di opgot amundli pen pining ningkan suri hini da ko rapti ningkan itu ladak women seminar mate pe atum ame itum pe dupon lo tasi pini ke tumi dikpan se cheng lo kidam tang tarik phopen pini an ke tarik toksian ho pini an ke sandi ke tarik toksian ni ano si non kidam tang an ke ni tumpu me pun me advance la bangsa program pechun pon bom lo tasi lada ke doinong dalam rasim job got long bangke ni monduli long bangke ni lisi lo pasol lo kasi Kidam tang na bipon boma mate peneng si kecing. Peneng si kecing sila. Ada ni itu malong ke ada doinong ang kang long bang ke lepusan konan ya domination ka prek ta kibi lepusan tani ta thegunong la nga judunong la na sta meni tum ke pu thek non ta kichom bor idun pujo sila bang so ke non pusi pachun bon bom lo si muni ke bajiner ke an ke so program bang chun pa me ku
lam la lo nilihin pen pachini dunia bangke nili men ke radiantero pastor lo Nun serong hang lapen indira terang piatum kerap kacuhang. Lason si pini jami po cek lo ni pai trok. Lakhan koraplit diopani constituency MAC angkang apar diopani ke jang intiarong ke damtang surini rain kora ke thomaning kan penlo. Nun serong hang lapen indira terang pi asopo. Turun rong hang ke so kichilang lok pen ajo si pinang an chilang ponlo. Stame Kami yang thek long le dat pena jok kidam tang ni phai pli arni di fu medical college hospital an ke so chipon lo lasi doktora tum ki puat tengke brain along si lang do o pusi doktora tum pen than pon nona mat medical college hospital along ICU along si silang pon bom na lasi nun serong hang pen indira terang pialang litum ahin pen kachuning ripon alam theke lapuson henojo Local MAC Sorbon Kumar Telenga Anparta KAC Kacharipon CM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen Team Karbi Anglong Keja Kethe Kedingatum Keso Kachilang Japan Nang Ravek Thapusi Chuning Ripatopon Arnam Lang Pipen Thorom Terang Karbi Anglong TV9 News Tante pini aberta ke lang sikang ton pondok domi thang me kardong